дәл қазір біздерде куркум мен соусты тұр. Бұл куркумның құрамында пеперин бар, яғни пеперинміз бұл қара бұрыш. Ішінде 30 капсула болады. Сіздерге куркумның денсаулыққа қандай қасиеті бар, соны түсіндіріп өтейін. Негізі куркумен өте күшті бат, ауыр бат деп айтсам болады. Күшті антиоксидант, қабынуға қарсы, артрит, артрозға өте жақсы көмектеседі, қартаюға өте қартаюдың алдын алады, бактерияға қарсы жүрек аурулары қаупын азайтады, альцгеймер, депрессия, қатерлі ісікке қарсы рак клеткаларының пайда болуын алдын алады. Ас қорытуды жақсартады, денеңіздегі ісікті, бауырды емдейді, детокс жасап, артық салмақтан арылтады. Сонымен қатар цирроз, печень, сары аурулар емдейді, қан қысымы деңгейін төмендетеді, жүрек қан тамырларының жұмысын жақсартады, инсулин деңгейін, қан қоюлығын реттейді. Сонымен қатар есте сақтау ми жұмысын жақсартады. Ерте 6 балға заказ салсаңыз, дәл осы куркуманы сыйлыққа аласыз. Баршаларыңыз сәттілік, алып пайдаланып көріңіздер.